E werohia ana Te Mātāwai mō te kore tautoko i tētahi o ngā kaupapa whakarauora reo toitū o te hapori, otirā, o te iwi o Te Arawa. E kore te kura reo rongonui ki Rotorua e tū i tēnei tau. Hei tā Te Mātāwai, kīhai ngā kaiwhakahaere i whai i ngā tukanga tono pūtea, engari, hei tā te pūrongo a Hānia Douglas, Tērā te tini o te hunga tātā e kī ana, e turaki ana Te Mātāwai i tētahi o ngā kaupapa kua roa nei e angitū ana, ā, me kaua e riro mā ngā tukanga te kura reo e whakamoe. Kaupapa reo kua roa e tū ana katahi anō ka poroa. Ko tēnei tau te mea 17, ā, i tū ia tau, ia tau i whai muri i te wāhanga tuatoru o te wāhanga kura. I whakahētia te tono pūtea mō te kura reo ki Rotorua, hei tā Mereana Selby, hoa toihau o Te Mātāwai, kāore anō he tono ōkawa kia tae ki a rātou. Kāore anō tētehi tono ōkawa nei kia tae mai. Ki te poari. Kua kawea he kōrero, engari e tika ana me tae mai a ōkawa nei kia whāia ko te tukanga ka whāia e te katoa, e te motu katoa. Engari hei tā Maru Maniapoto, nā te korenga o ētahi i ngā hui a te Pae Motuhake o Te Kāhui Reo Tukutuku me te tōmuri o tā rātou rauna toha pūtea, ka raru te kura reo ki Rotorua. Heoi anō, hei tā Selby, Me whai ngā tukanga whakahaere. Ā, kei te aroha atu ki ngā whakaaro o ētehi kei te, kei te hāmenetia rātou e Te Mātāwai, kāre i te manaakitia ngā tono. Engari, me ōrite te tikanga mō te katoa. E whakapaetia ana, koia nei te ika i te ati o ngā kaupapa reo i tū i mua i te kōpaunga o Te Mātāwai, me te pātai nui, ko wai anō hei kai mā te poari nei? Kua puta hoki te tohe a Te Mātāwai mō te uaua o te ine i ngā hua o ngā kura reo o te motu. Engari, e ai ki tēnei hunga kua roa e whai ana i ngā kaupapa whakarauora reo, kei te kitea ngā puawaitanga o te kaupapa. He pōuritanga ki roto i au i runga i te whakakoretanga o te wānanga rā, i runga i te whakaaro he aha ngā āhuatanga kua, ngā akoranga ka kore e puta nā te kore tū o te kura reo. Mehemea ka whakakorengia tēnei o ngā kaupapa, he aha te ara i tua atu hei whāinga mō te iwi, mō ngā uri ki te whakapakari? Kia ahatia, kua tau te toki ki runga i te kaupapa mō tēnei tau, engari hei tā Maniapoto, he rā anō kei tua. Ae, ae marika. E te manako ka tū te kura reo ki Rotorua hei tēnei wā, hei tērā tau. I runga i te hiahia kia whanake te reo. Hānia Douglas, Te Karere.